China's homegrown passenger aircraft C919 flew over the scenic Victoria Harbor in Hong Kong on Saturday, giving residents on the waterfront a glimpse of the new aircraft. 非常的开心，因为 C919确实是国之重器，也是代表了国家整体的这个实力一个增长。然后 C919应该是第一次飞抵香港，然后飞临这个维多利亚港的这个上空，我觉得给香港的整个维多利亚港增加一道非常亮丽的风景。从新闻报道看到的，很久以前的几个星期前了，都有这个消息报道，所以我就等到今天。这是我们中国人的光荣嘛，这是很难得的啊！我小时候看到回老家的时候看到牛拉车，现在有那个飞机是自己做的，这个我感觉到很自豪。The C919 and another aircraft, ARJ-21, arrived in Hong Kong on Tuesday.The C919 is China's first homegrown large jetliner. It has secured over 1,000 orders